Juju bhante. Te ami kuno Ratnagiri Buddho Vihar, Munogam, Tripura idu buji agi. Te tui Assamottun hub hosto gurinei ecchos ama ei kothin cibor danot. Ami tore lagot pele pe hub huji oye, karon ami tore Facebook-ot dekke edok din, ecche ami tore bastobe degi. Tumi bhante Bodhicariya school baneyo, Bodhicariya school banene tumi toma idu sode sot hajare hajar Changma sidu lega pora sigine sikka dikkai unnoto onei oi. Ekkunu ek dagi saguri gotton, ek dagi bor bor degree loi lai, mane hub gom gom ham gorodon. Ejanne gurinei ama Changma jatto sikka dikkai unnoto or, aro economically uje jalloi, dhormogano uje jar. Te iyen aro hinine bek guri Chakma adame adame hiyonge hiyonge sidu di para jai, se bepare tomar hi porikolpona age bhante? Tomar iye Jum Sadok News-ore pattur ju. Amar do uddesho bahut dangor. Te gop, do hole gop dena oi. Gobor hoda do hocche noi. Jai hok, amar ekkan ajokke tumi uddesho. Tar hoda amare honne. Ami jemon ekku mui bhikkhu boyosot mor 25 bojor. Ei 25 bojore onek kisu dekku, onek kisu upolobdhi gocchi. Ebong muiyo ei Munugangot Gejasorat bhante oye. Ebong ei toma Tilokpara Ratnagiri Buddho Viharot ageyo onekbar ecchi. Ei olode mul olode iyen mor noi, dagan. Mui do Mumbai agong dirgho 23 bojor dhurinei. Te Bimal Bhante more phone gurinei guri hoide, "Sadhanananda, ta Assam bera jei." Porikolponani mor noi, porikolponani olode sroddheyo Bimal Bhante. Te 2018 salot jiye, temmang guri longor. Te temmang gurinei guri mora hoide paribi, school ekkan sale. Mui hoyong, "Bhante, mui sale no pari. Mo darai sombhob noi." Bhante hoide, "Aha, mane tui gai gai baji thele no obo. Somoy obosta, boro khorut. Ami bohut pije puri agi. Tui ek kam gor, Assamot jeinei je chesta gor." Ei je 4 bojorottun ekka tara bej oye, chesta gorongor. Uddeccho to amar bohut. Te dui olode ami Tripura rajyot, bishes guri Tripura rajyot dayok dayikano idu olode mor siddigol hujuli. Tara idu dayok dayikano idu arekkan proshno olode, Tripura rajyo hiyongani sikkito bhante togan, lega pora pacche bhante togan, MA pass, BA pass bhante togan, dhyan sadhona guriye bhante togan, kintu bhante sromonore lega puribatte no don. Mui senotte Tripura rajyo dayok dayikano idu siddigol guri hujuli, komse kom amar somajot bohut picche picche manuj age, gorib manuj age. Te ami protiti hiyongot judi ami pajjon, tinjon gurinei judi ami lega pora sigei pari di oi, jemon mone goro, udahoron sorup, Monugangot judi 40-chan hiyong thai, example hongotte, prottek hiyongot judi dijon dijon guri ami lega pora guri pari di oi, tole amattun 80 jon manuj ami gorib dukkore lega pora guri pari. Sen dayok dayika hole icche golle pariba. Jemon ami Bodhicariya uddeccho an olode bohut bishal. Jemon ikkine Gondasora ittun bej durot noi. Birat protisthan obo siyen bobissode. Ecche 4 bojor bidi gele goi, agami 10 bojor bacche thago. Siyen ham dhoronor ekkan dangor protisthan oi. Te Mizoramot hai nang hoide siduyo Bimal Bhante je 18 salottun suru gocche, siduyo boro protisthan obo mor asha. Jemon mui Assamot more hoide mui do ene agettun dhuri no pari batte hoyong, no parim hoyong. Mui ekhono jenotte parim gurinei no hong. Tumi gele bujei no jeba, huddur je pot haba purillo, adamme paralle mane onekta bol don ba onek bol dedon. Amattun sikkagan sara, Buddho dhormo olode gyano dhormo. Ejone amattun lega pora siga poribo, ama posagunore lega pora siga poribo, ama somajo posagunore lega pora siga poribo, mile ok ar morot ok. Jemon ecche Nalanda University-t sogoi, ama sroddheyo Dhammapriyo Bhanter maddhome ok, Khemasara Bhanter maddhome ok, Nalanda, tar poredi ei Magadha University, Delhi, Pune, Hyderabad, Mumbai, bibhinno jagat Mog bhantegune lega pora sigodon, MA potton bhantegune, doctorate porodon, tara amare hajar bojor picchendi pele jebon, pele jebakkoi. Amar ejo somoy age, amattun ama posagunore lega pora sigene sige, amattun age jana dorkar age, iyan honde. Bhante, iyo, Bodhicariya School Bharodot total hoiyan age? Ikke bortomane Bodhicariya School seran age. Kolkata an do ageyo age, Gondasoro age, Assamot age, tar poredi Mizoramot age, aro ekkan Guwahatit ekkan porikolpona soler. Oto Guwahatit hoito jigun college-o satro oi paron, Guwahati-t jaga lobatte porikolpona soler. Ebong amar sommaniyo ei Pradip Dewan, mui, aro indi ei nangan birat gorer, monot nei, ei bank manager. Tar maddhome sidu chesta guri. Hoito Bimal Bhante degette aro Mumbai-ot o Changma-unor thebar jaga onek obab, onek rogi jan hospital-ot thebar jaga nei. Thele tenga poije goroj. Mumbai-t o amar porikolpona soler jaga lobatte. Mane siyen mor noi, Bimal Bhanter porikolpona. Te Agartala du do aro ekkan jaga lo obo, sombhob besi diri noi, na hissu dun parapang. Tar poredi aro Buddho Gaya diye porikolpona soler. Mane Bimal Bhanter durdorshita sindegan jodi murot puri babi sedo gele osadharon. Mui no er age bej gurutto no di Bimal Bhantere. Mui hub spostobadi manuj. Ar mui olunge hub rohossojonok guri thang mo jibon hada. Ei 4 bojoro bidire Bimal Bhante loi je ene do sigonottun dhuri Bimal Bhante more rageye, ahorot. Uttum hoito mudiyo dong ba mo ajur, babor, guru thakur. Sei je moro guru thakur. Mui je edo gurutto no di. Kintu ei je 4 bojor tar sinte dharani more pagol gocche de. Tar sinte dhara pagol gocche de. Ja sompurno somajot hene mongol obo, sikka dikkai, tenga puji, dhone sommane, mane sommane, se sinte dharane more pagol gocche de. Bhante, tumi je seran school salor, tomar do hodok osubide oi obol. Tomar hi hi osubide oi Bhante school salade? Tenga puji ok ba Chakma dayok honottun sohojogita ok ba hissu hi hi osubide oi nahi? Siyen hole do baloddor hoda. Mane igun agar ingide honde hi, Changmaundoi gom ham gorana boro hoti. Te udibatte sele angudi angudi ne lame dibar chesta guribak. Ar lamme guri theleyo honodin no tulon. Changma loi ham gotte jene je, siyen do haje hoti no obo, ei jehetu ekkan gom. Tobe mui Mumbai-ot onnanno jatte ham goronde onek aram, bana tarare disha degei dile oi, disha degei dile di mujungot gole goi obo, sot nirdesona dile goi obo. Jemon ikkunu mui Assamot ham gorongotte, no hom, ei hom, Bhante haman success obo goi. Bimal Bhante je Assamot ko, Tripurat ko, Mizoramot ko, aro onnanno jine jine te hamot docche, sini jeddur pari, ikkunu more bohut asta, jeddur parong, jedokkon parong, mane, ta hamanore result dibar chesta gorim de ai. Je hono iye ok, iye gurinei ok, jemon ikkunu Bodhicariya school-anot je Assamot, Te mastoro beton de. Bagiyani mui buddhi gorile bhante buddhi magi. Bagiyani jerani mui bondhu bandhobo maddhome indi undi guri bebosta gorong. Jehetu se bhanter ashirbad no odo, honodin sombhob no olung. Mui ekku bana hunbe hi? Mui ekku Assamonot se agong, Assamonot agong. Ba Gondasora ejong. Mizoramot ejong no jang, seno bije mui no hom. Tumi agami 5-6 bojor Gondasoragan bacche thago. Sekke tumi hobor peba. Agami aro 4-5 bojor bacche thago. Tumi Assamonot hobor peba. Ami siyot hi guri? Somajore ninei. Somajore ami hi upohar dibar se? Siyen aro 4-5 bojor bacche thele, tumi result-an gai gai sekke tumi deba. Ei guribong, ei guribong, siyani guri manuj noi. Mui hub sigon ekko manuj. Mui hamaniyo dorong noi, hub sigon gurinei guri. Mui jiyanore sigon guri guri, sandara mui jadi success oi parong gora gurinei. Mui sigon manuj, sigonottun dhuri dangor gurinei mui dangotte. Iyan olode sidokke. Bhante, tui je hoyos Changmaun loi ham gorde hoito, se hodagan ottonto sotto. Tarporeyo hintu tui adiri no doi. Changmaunor development guribatte tui je Chakmaunore sikka dikka iye guribatte ham guri nejelloi ebong tor bobissote balokkani porikolpona age. Te ikkunu bhante, aro ami Tripurat jedokkani hiyong age, jedokkani adam age, hejonni guri ami Bodhichariya loge ekkan connectivity guri pari. Hi mone goroj bhante, hi gurile amiyo mane toma loge se regabot jog guri paribi ar? Siyan do mui hono hobar moto na, jehetu mui hono mui Bodhichariya iskulot ham gurileyo, mui agediyo hoyonge, mui SKS-or more hono member-o no baneyo, more hono sodosyo no baneyo, mui ja parong, mui ekjon Changma, Bimal Bhante olode Changma, Changma somajot bohut ham gore. Te bana iyen hom mui, gedigonotte hoda age, gedigonor unnoti hona no sai. Dege san, ui hon mora gyati mitro, gyati bondhu, gyati poromdon. Te Tripura rajyo dugile Bodhichariya loi tumi connecting guribar sede gele, siyen Bimal Bhante loi tumi hoda batta hoi pariba, siyen mui hoi pariba. Ebong mui tomare hoi parim, toma ei hiyongodu iccha gurile tumi pajjon satro aramse pori pariba. Gurile tumi pajjon satro aramse pori pariba. He. Te siyen hoi parim be. Te ikkunu bhante, ikkunu tomar do je ekkan school banade lakh lakh tenga horoj oi. Te tomar sanye financially hissu osubide oi nahi ar school ani khulon? Lakh tenga noi, koti tenga. Jemon Gondasora je school an udiye, hoyek koti tengar project. Tripurat je, Tripura Gondasora ganot, Assamot je school an udiye, bana school noi, hoyek koti tengar project. Tar poredi Mizoramot je school an udiye, siyeno hoyek koti tenga project. Kintu amar do siyan jemon mui hobar mor hono sponsor nei. Kintu je dayok dayika jemon tolle mor je somporko, tara holung, more ekkana ek bosta cement dan gor, aro tara holunge more 5 kg sol dan gor, aro dujonore holunge more 2000 idolai dan guri no parile 200 ekkana dan gor na. Tobe ama Changma somajot dan duon, kintu hudu dan dena, sen ama Changma somajot eja hobor no pang. Karon protisthan bhittik jodi ami dan no di, ama bobissot, ama future, jemon ecche toma Tilokpara Ratnagiri Buddho Viharot ene mottun gom lagilo dehi. Ei je tole tumi je tiles bijeyo, suot doine doi mane batti pariba. Te protisthanot dan dena bohut dorkar age, jemon hospital ho, tar pore school ho, Buddho mondir ho, bibhinno jagat je protisthanot dan dena bohut mongol oi, somajor unnoti oi, dejor unnoti oi. Hintu ami bana hi guri, bana songho dan, omuk dan, somuk dan, sini thik telendi sorgot jebar, sorgot nibar ajai ami sini dan guri. Te mui manuchunot hom hi, protisthanot dan dena bohut dorkar age. Ete Bhogoban Buddho ekkan hoda hoye je, "Visayo danam databbam yatha ninnam mahabalam." Aro amar do mori jebogoi. protisthanani do juge juge thei jebo. Jemon ei hiyongan hoi hajar bojor bobissote je thebo, jedok bilon Chandra Surjo thebak, sedok bilon Changma Buddho dhormo mane thebak. Te se hatille ei hiyongan thebo. Ba Bangali aro sor guriba. Eno do protisthanot dam dena bahut dorkar age. Ama Changma uno do mui appeal gurim bej. Sorgo, Brahmalok, sini no togenei nijo paribarik jibonot hingiri suki somriddhi oi paribo, nijo paribarik jibonot poisa hingiri doctor obo, engineer oi paribo, IPS officer oi paribo, TCS officer oi paribo, hi nang hoide IAS oi paribo, sedokke sinte dhara amattun gora poribo ebong se loge political leader o dorkar age. Te sini ekmatro lagibo de lega pora sara upai nei. Amattun gorib, sommoddiye, moddom sreni ebong majon amattun ada atte guri ene, milamili guri ene amattun somajore age neja poribo. Jemon mottun olode bana hagoj potro document age, mobile diyen age, ekkan puron ekkan nei, se bad amar. Ami do icche gurile somajore jodi ami 10 jone jodi ami tomare oi para jone 10,000, 10,000 guri tenga dileyo, tumi ekko somajot gom ham goro. Tomar ei Jum Sodok News-o je ham goro, tomar ami 10 jon manuje dan di pari. Te siyen ekkan tomar birat punyo obo, jara dan di. Hintu tumi nijera upolobdhi guri so, ami hoddur picche puri agi. Jak, lamba suro dise hissu hoda no hom. Tomare bana iye hoda no parim. Tumi je Tripura rajyot je bodhisari ole hingiri connection guri pariba, siyen ekkan dol proshno goccho, siyen jobabbo mui di di no parim, siyen bhante hobor pebo. Tobe ekkan relation ami rage paribo. Ba anagona thele raga relation oi. Te mui jor dim, protiti hiyongot, mane Bharodot ami Changma somaj jide jidu agi, protiti hiyongot jate ami gorib dukke manjore komse kom je prathamik school ani judiyo ami horoj guri di pari, sen amatte bohut mongol obo. Jai hok, dhonyobad.